Shout out. Thank you guys for watching. And this is what we call sagakad or stilt. So wherever I go, I always have this stilt. So thank you. Kinisou. Salamat. Oupwe akkou. Practice kou laion akkou. Okay.